Сәлем достар, сіздермен бірге Ренебаев TV арнасы, қарапайым қазақ. Қысқа номері, қай жылғы? 14. Лонг та, по-моему, иә? Лонг. Бұның ерекшелігі сол лонг, басқа пана. Қолына ал. Тұрғызып жақсам досым, семейный. Семейный, смело. Неге седьмой? Енді? Неге кияр, ана, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, неге кияр? Мәссаған, базар жоқ. Бизнес қасқа, братан. Орысша жоқ. Ана, Польшада. Бұрылып отыр ба? Адам жоқ жоқ қашып отырсың ба? Адамдар міне. Иә, иә. Мына адамдарды қара, бұра бересіздер, братан, міне қара. Міне. Бүгін бұйырса, бір адам 1 миллион теңге үміткер болады. Сәлем достар, сіздермен бірге Ренебаев TV арнасы, қарапайым қазақ, сіздермен бірге Тұрар Ыдырыс, Дархан Жолшыбай, Әлішер Қонысбаев. Үшеуіңізден жігіттер, бүгін бұйырса, бір адам 1 миллион теңге үміткер болады. Қош. Иә. Сені ұту керек бауырым. Мені ұту керек болғанда, құрметті достар, премьерада қазір үшеуінің ішінен бір адам ғана үмітке жарысатын болады. Сондықтан барлықтарыңа сәттілік. Қазір көреміз, машинасына бөлек бөлек обзор жасайық қазір, хорошо? Енді YouTube-ты қайта бастадым, сондықтан поддержка керек, миллион подписчик керек, лайк бас, канал тіркелеміз. Бүгін бізде қонақта жақында ғана машина алған Тұрар емес, Тұрар Ыдырыс бауырымыз. Ассалаумағалейкум, марат. Қалай жағдай? Ассалау, Тұрар бауырым, қош келдің, рахмет съемкаға келгенде. Давай машинаң жайлы кішігірім айтып бер. Номері қай жылғы? 2014. Лонг та, по-моему, иә? Лонг. Бұның ерекшелігі сол лонг, басқа пана. Полны ал. Вообщем, ешкіммен жарыспадың әлі бірақ? Жоқ. Жарыспады точно. Жарысып басып көрген жоқсың ба? Жоқ, басып көрдім ғой. Жүзге қанша секунд? Төрт секунд. Примерно. Давай ішіне көрейік, брат. Арман, давай кет. Салон самолет сияқты. Мә, потолок қой, іші натуре. Натуре самолет сияқты. Мә, іші қоңыр. Ем, ең ұнайтыны маған негізі ішінің салонның әдемілігі. Дерево нарыз. Дерево? Сөз жерін білесің. Дерево деген жерін. Біз вообще жол жауап мына жерде бачын жатып түсіріп жатырмыз. Сен сүйіп кезде шулап жатыр бәрі. Мәс, бәрі келіп жатыр мына жақта. Сөзіңдерші. Мына жақ кетті. Ал Тұрар бауырым машинасына кішігірім обзор жасадым. Тұрар бауырым енді. Болашақта и бұдан кейін қандай машина деп отырсың примерно? Білмеймін енді, көреміз. Осы заманына армандап жеттім ғой әйтеуір. Құдай қаласа, иә. Құдай қаласа енді осыдан кейін новыйын алып шығамын. Маған негізі баяғыдан Porsche ұнайды өзіме. Ол енді творчество жағынан кішігірім. Құдай қаласа қандай өлеңдер шығады? Құдай қаласа клиптер, өлеңдер и 7 майға жігіттерге арнап бір күшті нәрсе дайындап жатырмыз. Сосын клиптер, өлеңдер и концерт турға шығамыз, Құдай қаласа. Құдай қаласа тур, иә. Ал достар, Тұрардың машинасына кішігірім обзор жасалды. Қазір толығырақ полный келетін боламыз. Тұрарға поддержка беретіндер комментарий жазып қойыңдар. Ойбай. Все, қазір екінші машина Дархан Жолшыбектің X7-ына кеттік онда. Келесі машина Дархан Жолшыбектің X7 таза отбасылық машина. Дархан, ойбай, жаңа аштыр кім депті. Қалай жағдай? Дархан X7 бұл обзор істеп қойдың негізі полный десең, иә? 6 адам отырғызып жарысамын досым, семейный. Семейный, смело. 6 адам. Неге X7? Енді отбасы ғой бізде. Отбасы. Давай ішіне кішігірім. Давай. Ашып жіберейік, ішін көрсетейік. Салонда шашылып жатыр. BMW жақсы көретіндер енді жақсы бәсін түсінеді ғой енді. Кайф қой енді. Салоны барлығы жақсы, бірақ шашатып тастаған жоқ. Шашатып тастаған ғой, Дархан. Шашаған, шашаған. Бергесей. Машина шашатып тастаған ғой сен. Или семейный болса шашай ма? Жоқ, шаршатып тастағанда просто. Бір жуып алсаң. Жоқ, әшейін мынандайлар бар, әйтпесе нормально. Вообщем, Дархан, келесі машина қандай машина, Құдай қаласа? Құдай қаласа, не Lexus 600 ба деп отырмын. Lexus 600. Құдай қаласа. Ал енді дәл қазір Дарханның машинасына обзор кішігірім. Ал енді достар, сіздерге де осындай керемет машина бұйырсын. Құтты болсын. Бұйырса енді 700 ба 600 дедім ба? 600. 600 бұйырсын енді. Давай сәттілік. Давай сәттілік қазір енді. Кіммен жарысам? Көресің, асық болсай. Әкел. Давай ол әкел берсін. Ал достар, эксклюзив жаңалық. Әлішер Қонысбаевтың жаңа көлігі бүгін көрсетті. Сіздерге де полный емес кішігірім обзор жасайтын боламыз. Әлішер Қонысбаев К8К.
Неге Kia аны? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Неге Kia? Мэ сан базар жоқ. Бизнес Каско братан. Орысша жоқ. Ала Польшада жоқ. На бір-бірін кәдімгі айтып отыр. Не мақтайсың машина мақташкан? Көрмейді. Ол не мақтай, мен мақтай беремін. Ой. Жоқ. Екеуінде де жоқ. Қайсы, қайсы? Алдың братан, бастың. Күте тұрамыз жігіттер. Отал. Бұл отал мақа, бұл база ғой енді. База, иә, база. База. Мен оталдырамын. Иә. Есел, сен мысалы телефонды оталдырасың. Да. Шынаңдар. Мындай жоқ па? Е! Мынау жоқ па? Базар жоқ. Есе алдында бір адам болып қалса, біз тұрамыз бірге. Қақ кетеймін ба тосына? Қақпайтын мына қарай, есе тұра бер. Мен газбен тұра бер. Жер. Кен, келе тұр ма? Болды, келдім. Е, бұрылып отыр ба? Бұрылып отыр қара. Адам жоқ жақ қашып отыр ба? Ал, машинасы құтты болсын енді. Давай, кіші ішін көрсет, кіші кірім. Салон осындай керемет. Киялар өте керемет машина жасап жатыр соңғы кездер. Бағасы да өте тиімді. Комфорт. Не үшін бұл Kia енді тағы да? Тормоз бассай. Бас тұр ма? Эр қасасай. Не үшін? Эр қасаласың бір. Иә. Самрида жамандамаған емес бірақ. Бірақ аласыздар қара. Е. Мынау біз машина. Асына адамдар міне. Иә, иә. Мына адамдарды қара, бұра бересіздер бірадан міне қара. Міне. Машина алды. Түсіні, түсіні, түсіні. Мақ көп бақтан кетті. Көп, көп бақтан кетті ау деймін. Құрметті достар. Енді жұқсы осында керемет машина. Алишер Қонысбаевтың машинасы. Kia K8. Кіші кірме обзор. Бөлексің, жаным бөлексің. Күлімде боянуға себепсің. Бөлексің. Жаным бөлексің. Ал достар, мәссаған. Керемет машина, маған ұнады. Құтты болсын. Комментарияда да құтты болсын деп. Ай! Ор! Қай қызық болды тұрса, тақынса көріңіздер. Ал құрметті достар, мен асығып дұрыс түсіндірмей алуым мүмкін, анығырақ түсіндіріп өтейін. Қазір Әлішер, Тұрар, Дархан үшеуі жарысады. Солардан ұтқан бір адам менімен бірге жарысуға, финалға 1 миллион теңге жеңуге шансы бар. Ол жерде көптеген машиналар болады. Үш финал. Кеттік. Қатып. Адас кетті. Бір жігірадыр. Орыс бағалера. Артта әлісі. Ой ба, артта әлісі. Болды, отыр сұрсын. Алтысын. Давай, давай, басын. Болды, болды, болды. Азыр екінші орын алды. Екінші орын. Мәссаған. Кавосимнен дисе келдіңші. Қаған отыр. Порш нормальный ғой. Кавосимден оп тігітік. Жәнім. Дұрдыңызды. Е, бірақ старттан ақ қойдың. Старттан алыңыз. Старттан неге жақсы басын сен? Кавосим болмады. Ят болып қалды кавосим. Айнал. Бұлай қарай тағы бір көлік та бұлай қарай айналып көресіңдер. Ашшы. Е, тағы бір рет, тағы бір рет. Наяққа көрейік. Мына жаққа тағы бір рет. Е, сарттан ақ қойдым. Сигналың естіген жоқ. А, давай. Болды, Алиш, тұр. Алиш алды, Дархан. Бір. Екі, үш. Тұрардың жеңгені қалай? Тұрар қалай екен? Қойы жеңді ма не? Иә. Жоқ ай, үшеуіңнен жынды. А, мен кабосимді ұтсам сол абыройым. Ол финалға шықты Тұрар. Енді қашан жарысасыңдар? Құдай қаласа енді. Е, Тұрар дейді. Машина қымбат тұрады бұл. Тұрар. Жүрді екен ғой? Тұрар просто әдемілігім ұнатып кетті. Мәссаған, мазар жоқ. Үш! Пока что нормально. Ал құрметті достар, 1 миллион теңге жеңіп алуға үміткер Тұрар бауырым, құтты болсын. Финалға шықтың. Әлішер мен Дархан ұшады. Бұйырса енді мықты машиналарға кездесеміз енді Құдай қаласа. Е, соперниктер мықты. Эмпиатия, рух файтинг бәрің бар. Дайсың ба? Дайын. Бензин құйып алғанда. Ал құрметті достар,
kızık boyun deyip tur. 1 minut yenge kim jenge boladı deyip oylaysızlar. Jene komentariya kanday blogerlerin maşasımen jarsuğa şakırayın. Azirge finalda. Men Turar. Ayrı talay blogerler var. Mäsa, mıkty maşinalar var. Kanala tirgep koyunuzlar. I love you.